Cek sound. Enggo ia nake. Enggo banci, Dek Cop. Cek sound. Satu, dua, dicoba. Udah? Mulai. Sudah bisa dimulai? Udah? Lagu kai, Dek? Lagu kai, Tor Bangger lebe ya? Ya, selamat malam ras mejuah-juah man bandu kerina, nande bapa turang senina, si ndedah kami kerinana apai pe kam la erndobah, baik di Facebook Anita Record, Facebook Anita Keloko, bage pe YouTube kami Anita Record. I jenda ersentabi kami man bandu i bas keterlambaten kami, i bas waktu si enggo terlewatken kami. I jenda ikataken kami mejuah-juah man bandu kerina, mbera-mbera banci kam terhibur i bas acara live streamingta berngi sekalenda, ras adi banci, masuk kam ku like ras komen i bas Facebook bage pe YouTube kami, guna nambahi semangat man kami untuk menghibur kam kerina. Bage pe subscribe YouTube kami, Anita Record ya. I jenda pe enggo lit perkolong-kolongta, perkolong-kolong si dekah, si mbarenda pe ia enggo angkaina erlajar bas sarune. Awalna dari sarune, emkap bibi kami Unjuk Beru Ginting, tepuk tangan. Bage pe kakak kami ase meninta beru Tarigan. Si langa reh pe melala denga. Kari reh ia kenca enggo rende kari bibi, enda reh ka kari kerinana. Si nguda pe lit. Si nguda kal lit jenda. Jopi. E maka sada lagu pemena ibabaken kami, i jenda sada lagu Kena Kusayang ciptaan abang kami Sudarto Sitepu. Ya, si langa kam man, man kam lebe, si bas dalan pe anjar-anjar kam bas dalan. Si sangana kam i rumah, banci dedahndu kami. Ras banci bagikenndu ya, gelah nterem kita banci si komen-komenen bas live enda. Sada lagu Kena Kusayang, masuk perkibot. lagu i bas ciptana bang kami, Bang Sudarto Sitepu, enggo berlalu sada lagu Kena Kusayang. E maka lagu peduaken babaken kami lagu Sayang Ka Mulihi. Lagu Sayang ciptana bang kami Ramli Sembiring. Semoga banci terhibur man bandu kerina i bas sada lagu Sayang enda. Ndai Kena Kusayang, enda sayang kari tandana sayang, sayang kusayang. Tetap sayang. Sada lagu Sayang ciptana bang kami Ramli Sembiring. Bereken kami, endesken kami, persembahken kami man bandu kerina si ndedah kami dari Sabang sampai Merauke bage pe seh ke luar negeri. Adi banci, ula lupa kam share, bagikenndu ya kerna live tenda gelah banci kita nterem si nonton bage pe mudah-mudahan banci kerina terhibur, ipuasken oleh bibi kami Beru Ginting ras kakak kami Beru Tarigan. Sada lagu Sayang man bandu kerina. Aku muas kam kutunggahi. Bicara duana kita mbentasi ku bang medali. Gempang aku turang man bentasenndu. Sayang, sayang, sayangku maka la kal erleka. Bas latih kuakap e, kena kualuni. Bas aku melihe kam kusulangi. Bicara duana ampun tapar parirara. cipta karya abang kami Ramli Sembiring, mera-mera banci kam terhibur. Uga kira-kira nande. Enggo dung? Lenga? Lenga? Banci. Ea, adi kurang nge penitina? Kurang? Sada lagu nari kuendeken lagu. Hah? Upah Tendi, lagu Upah Tendi melala si mindosa, i jenda penyanyina langsung kari ngendekenca ya. Bibi kami, Uncuk Beru Ginting, ia marenda perdana ngendeken lagu Upah Tendi, mungkin banci nendu bas MP3 YouTube. Jenda aku pe pangling, kuakap sora kaka Ulina, kepeken sora bibi enda. Mirip kal, la terbedakenku. Ah? Upah Tendi kari endeken bibi enda ya, karena ada langsung penyanyinya, jadi aku grogi ngendekenca nake. Sabar kam kerina penggemar lagu Upah Tendi. Ea, jenda kusambung sebelum idilo kami senior kami, bibi kami Beru Ginting. Jenda sada lagu kusambung, lagu sadis man banta kerina ya. Aku pe ndube la kal kuseh. Sampang ateku keleng. Mama Karo, tedehku e, uga denga kelengi kubahan. Sada wari saja kita la jumpa. Gegetku lanai kal tertahan. Mama Karo, hari-harita pas kal bagi teratai bas bayang, bombang-bombang saja. Bere biring turah me ia. Ku teruh la seh uratna, ku datas la lit pucukna, tapi erbunga bombang-bombang saja. Sadis kam mama Karongku, tuhu-tuhu sadis. Sadis kena bere biringku, tuhu-tuhu sadis. Sadis kal kena turang, tuhu-tuhu kam sadis. Sadis mora hatiku, sayang adina sirang. Batam Kentisik. Enda me ndai telu lagu berturut-turut ibabaken kami, jenda lebuhken kami bibi kami, senior kami, emkap indung kami, si jaman gundari, bibi enda perkolong-kolong si senior nakal bage. Cek, cek, apa jilena, Bi? Kam si jilena. Yes. Sebelum kam rende, Anta kuwawancara lebe sitik. Si manis-manisna, si man inget-ingeten si nontonta. Jadi, kam beru Ginting, Mebi, sesuai dengan nama. Iya. Arah gelar saja enggo sesuai dengan nama. Sesuai dengan nama, bage. Sesuai karir saja kam kusungkun. Kam mulai umur piga tahun enggo erkarir bas dunia seni perkolong-kolong enda ntah pe seniman Karo? Umur 15 tahun. Ih, lampas kel me. Lampas kel. Lampas kel, berarti mejile-mejile kenca enggo rende. Luar biasa bibi enda. Jadi asa gundari enggo piga umurndu, Bi? Enggo, Piga tahun gelah mis kukurangken ia piga tahun kam enggo berkarir? 62. 62 kurang 15. 43 tahun ia berkarir, tepuk tangan kita kerina. Seusia aku tuan denga umurndu erkarir asang umurku. Umurku 42 jalan 43, kam enggo 43 tahun erkarir. E maka enggo bagi umurku e kam erkarir, lebih sitik kel. Sitik kel. E maka bicara lit anak ndai, enggo min enda galang anakna bagi ia la bagi aku. Jadi luar biasa bibi enda 43 tahun tetap awet muda, umur 62 tapi tetap awet muda megegeh denga, banci man si nerusken jadi penggurun kami i bas seniman Karo enda. Terkhusus buat adat bibi enda si metuana gundari. Ma bage, Bi? Ue, adi lit ka tertuan pe lang ikuteh bage lang. Lit ka nge. Luar biasa. Lang biasana, rata-rata kalak enggo lanai ngasup berngi bagenda, tapi bibi enda tetap ceria, kai nge resepna? Reh tuana, reh erminakna kam bagi tua-tua kelapa nina kin. Aku mindo man Tuhan, gelahna aku ipasu-pasuna ku ja pe aku. Pasu-pasuna i bas talenta si iberekenna man bangku. E saja ngenca ras lo mbergehe. Lo mbergehe me. Tapi luar biasa bibi ini, mindset berpikirnya luar biasa, perlu kita contoh ya. Mindset berpikirna istilahnya, beban mental bisa dia lepaskan. Luar biasa. Jadi, adi cara rukur bibi enda, aku sangat senang sekali. Ras aku langa ngasup bagi ia ngampar bana, cara rukur bas mberat e pe banci la teridah ibanna. Engkap jadi indung ningen e, selamat man bandu jadi indung seniman. Ya, selamat aku adi kam. Kam nini kami. Sukses selalu. Nini, lanai wo bibi ngenca. Nini. Ena la pedah. Nini kami ia, jadi ia jadi penggurun kami. Kuakap ia ngasup denga nge asa ngasa 100 tahun enda adi bagenda lalap ngasup nge. Adi bagenda lalap ngasup. Kadaina pe lolik mesui. Tapi adina ko kureti-retiken aku pe megati bage kuidah kena kerina bage anak-anak kami si nampil bage, kami pe merhat kang situhuna meliar bagi kene. Tapi kami nai ajaran kami la kin meliar bagi kene bage. Cuman gendangta pe nai enggo beda. Jadi kita harus ikuti alur situasi ras alur zaman. Jadi bagi kami yang tua ini pun nggak bisa, la banci sipertahanken dulu nih. Cuma iingetken gelah ula tading si dekah. Adi musik tradisi si nai mungkin la kupilih ia apai pe kam la terlandek endu. Perkembangan zaman enda pe enggo berubah, Bi. Jadi kami pe mungkin perkolong-kolong si gundari, termasuk aku, otodidak. Jadi otodidak enda belajar di lapangan, la lit si ngajarisa, jadi melala kal kekurangen, melala kulebih-lebihken, jadi la pas bas inganna. Situhuna la pas bas inganna. Adi ngikutken zaman enggo kami pas. Oh, bage ia. Tapi kuakap pe melala la pas sebab la lit guruna, guru-guru sendiri. Nah, seperti itu. Jadi adi memang lit denga bagi kam man penggurun kami, kami pe berharap supaya agi-aginta, mungkin aku pe, istilahna i bas karir, mungkin lanai bo ngasup ndekah bage. Karena umur pe enggo metua, ntah agi-aginta pagi generasinta, banci sibuka, sibereken pengetahuan, adi lit wadahna sibereken pembuka pendidikan di dalam bidang itu, gelah ula bagi kami otodidak. La angka kami kai si ban kami, yang penting happy, enggo bage saja. Saja ngenca saranndu man kami kerina anak-anakndu ras agi-agindu, kai nge saranndu? Adi aku be pribadi saranku, ngenca adi ngikuti zaman, harus kita ngikuti zaman, tapi i bas kam berkarir e, asa regen si mencure saja lagi ia pe itanemkenndu, uga arti budayanta si mbarenda. Lama-kelamaan, makin besar dia, makin besar dia. Jadi, maka ningku ngikuti zaman enda seh kal pentingna. Tapi ula lupaken adat ras tradisionalta, enca pemindanku, aku sebagai Bujur, Bi. Bibindu. Bujur, Bi. Menurutndu, Bi, apakah kita selaku seniman, seniman Karo atau public figure nina bahasa kalak Indonesia Raya, public figure, kita seniman Karo, apakah kita mampu membawa budaya kita, kita sebagai panutan di dalam budaya ini? Panutanna di dalam budaya Karo, tradisi Karo si bagi si nai bage. Mampukah kita dengan perkembangan zaman ini? Engkai maka lang. Nin kapndu daerah, budaya daerah-daerah si deban, engkai maka kita lang. Ateku nge ya, tapi banci kang lang bage. Kelakah engkai maka mampu dengan segala kemajuan zaman pe banci ia ikut, tapi sekali dua kali, kadine bage, gondang bata ada kam ja pe ia banna lebe. Jadi itu sada kehormatan ka e man budayata labo makana dia harus tahu, adi enggo ia pelaku seni, dia harus tahu uga kin nai adu perkolong-kolong. Cekna lanai pe ipake, dia harus tahu bage. Aku nderbi cakap-cakap, kebetulan kami, ndahi kami, senior kami, teman bibi enda nai, rende, emkap kila kami Luther Tarigan. Jadi jumpa kami ras bibi kami enda, Bibi Juliana, kak ngalemisa, rembang i je indung ndai kerina. Jadi, sada kudat i je pengertin ras pencerahan bahwasana perkolong-kolong itu adu nggak boleh ngomong ngerana-ngerana lebe. Dari tradisi mbarenda nari harus perkolong-kolong ambil mic langsung rende. La, ecekna, banci ngerana, tapi ada dia lagu kocak, lagu ertutur, la ka kam ngerana pe, la ka buka kalak sedap. Nah, jadi makana si mbarenda pe labo, ecekna, la banci ngerana, banci, tapi pada tempatnya. Gundari ge kari lagu Bunga Rampe. Tawa kam ngendeken kenca malah ne pas. Oe, landat jiwana. Landat jiwana bage maksudku. Melala nai perkolong-kolong tehndu kin. Perkolong-kolong e ngadu, arone ngandung. Terus ngandung bage ia. Datna, kami si rende tengah, orang yang menangis di bawah. Kenapa? Karena kami, mbak di mbarenda, kami rende kami dasah arah hati. Arah hati yang paling dalam. Maka di perkolong-kolong si nai jauh beda ras kena. Kena enggo agak enak. Kalau adi kami mbarenda, dua berngi saja kam ngasup bagi kami landek si mbarenda ras perende si mbarenda. Enggo kam jago kataken bage. Adi nai harus kita memang kin berkarir bage. Uga kin kapndu bagi gundari bagi kami lah ningku aku me sekali-sekali tenah kelek lagi lako sekali-sekali rende denga ka pas adat enda. Labo lako sakel nakku tapi sekali-sekali. Usur kuidah. Sekali-sekali. Usur kuidah labo la megati usur berarti megati. Ban kari kami bas adat enda umpamana, la bas hati kami, la teh kami kai si man endenken, malah banci. Iya. Sering e ras perkolong-kolong si nai. Adina umpamana kin lagu Bunga Rampe enda, kita kin siakap si bas lagu e, di dalam lagu itu. E maka uga pe ia lagu enda adi si ban dari hati, mejile jadina bage. Mejile jadina. Jadi inandu misalna gundari antusias masyarakat bage kegemaran masyarakat. Apai masyarakat lebih antusias, lebih gemar dengan musik keyboard enda atau si mbarenda, Bi? Bagenda, adi rasa tetap agi nanam ndai, tetap nge akapna ernanamen si nai. Oe. Tapi Cara ngerasaken si enggo ka akapna tabehen. Riahen si gundari. Riahen, itulah cara merasaken. Nah, jadi berarti hampir sama nge me, Bi. Iya. Tapi adi rasa lebih perasa yang dulu. Lebih merasa yang dulu. Perkongkolen si mbarenda pe memang jelmana agak kalem, lembut. Ue. Adi gundari enggo agak-agak berani bage me, iya, kira-kira. Agak berani kin pe labo, agak-agak ngenca di kena si gundari enggo berani. Karena situasi pe memang harus berani bage. Iya. Adi kami nai, si nceremi kami pe erpilihen. Harus memang betul-betul eteh buku gendang, Iya. tau landek, Ue. tau masu-masu. Pitu nai lagu wajib. Maka kami pang ngaloken dahin erkolong-kolong. Simalungun Raya, kai kin gelarna, lagu Tiga Lingga, lagu Pejuang Dua, Erkata Beli ras, kai kin gelarna, Ido-ido. Ido-ido. Pitulah adi Sada Perarih, ue. Aku mbarenda, lagu Sada Perarih, Ola Kisat. Tujuhlah lagu Age wajib. Sada si kusungkun me, Bi, ku puncakna saja. Nah. Engkai maka ikataken kita perkolong-kolong si tuhuna? Kenapa la ikataken penyanyi Karo? Entah kai gelarna bage. Adi aku pe terjeng bagena, cuman hanya sitik nai lit perbedaan kataken man kita, kita perkolong-kolong. Maka kataken perkolong-kolong enda kita jelmana ikataken, la kutengah-tengah cadina, nai kataken kita permangga-mangga. Oh, permangga. Permangga-mangga ningen ngenai. Dabuh ku perkolong-kolong. La, dabuh ku perkolong-kolong, cuman adina kuinget nai, Bulang si ngajari aku, kan pencipta lagu apa, GBKP. GBKP Bulang, si malem. Ya. Ia mbarenda ngajarken aku, adina kita erdalin belang enda, uga situasina anakku bage ibaba. Oi. Uga kemauan masyarakat si nenahken kita, sibaba. La banci idealis. La banci. Idealis kutanta sibaba ku kuta kalak la banci. La banci. Bali ras adat me, Bi. Iya, iya. Adat Gugung ras adat beda. Jenda me beda, Singalar-Lau beda. Beda. Artina, dikuritiken ka gundari bas adat pe, pendalanken nge enda la seri. Tujuanna sama. Sama. Bage. Cara-carana beda. Carana beda, ya. Oke, Bi. I jenda enggo melala penggemarndu ndai, enggo mbue mindo lagu. E maka kam sekali rende. Tepuk tangan man Bibinta, emkap senior kami. Bibi kami, gelari kami, maaf Bi, Unjuk Ginting. Beru Ginting, ya, tepuk tangan. Ya, ban kulcapina, oh, Agung. Gia lanai keri kesah ula ipaksa kel ia to. Adi enggo metua lanai kesahna kel to. Ya, sada lagu ya, Upah Tendi. Upah tendingku. Entah enggo erjabu ku ja kel aku, ku ja kel aku, aloi kel aku karama makarona. Ku ja kel aku, ku ja kel aku, aloi kel aku turang. Upah tendingku nge ndube. Mama Karoma, arih talas aku nge pagi. Aku rate mesui, i ja kam kudarami, i ja kam kulebuhi, aloi kel aku karama makarona. Ku ja kel aku, ku ja kel aku, aloi kel aku turang. Upah tendingku, upah tendingku, entah enggo erjabu ku ja kel aku, ku ja kel aku, aloi kel aku turang. Ku ja kel aku, ku ja kel aku, aloi kel aku karama makarona. Arih talas urung nge ndube, Kuja kel aku, kuja kel aku, aloi kel aku turang. Lagu-lagu. Aku tersingit-singit saja. Sada lagu dari lagu tersingit-singit, ntah seh kari banci kala nai seh adi enggo metua. Ya, sada lagu tersingit-singit. Tersingit-singit kam karina. Rende denga beru Ginting ndai enggo pe metua ning kena. Tersingit-singit kam kerina kam kalak Karo. Tersinget-singet turang, kam pagi bana. Terbeluh-beluh mesayang kal kam ngerana. Si mehuli nalah pagi turiken kena man bana. La kurang kai pe nande Ginting ndai, bagelah ning kena. Terbeluh-beluh mama Karo kal kam ngerana. Adina lit tenahna pagi sampati kena. Babandulah Bagelah ning kena. Adina lit tada atendu aku, bulan meganjang ingan mata erdamun nindu. Kataken lit masana kita jumpa, rasaku enda impalndu nande Gintingndu. Terbeluh-beluh maka rongku, kam pagi ngerana. Adina lit na pagi sampati kena. Babandulah min pagi. Ia ku jenda turang, la kurang kai pe nande Ginting ndai, bagelah ning kena. Adina lit tada atendu aku, bulan meganjang ingan mata erdamun nindu. Kataken lit pagi masana kita jumpa, rasaku enda impalndu nande Gintingna. Rasaku enda impalndu nande Gintingna. Melala bujur. Langsung. Enda ku Sinai nina ka, ma labo kena bosan kerina si nonton di Sinai nake. Oh ya, aku ngenin si ndedah e nge aku mbiar, lang aku lagu Sinai, gendang kai pe terndeaken aku denga. Sitik-sitik je. Bancilah jadi perende-rende Sinai ngasup denga bage. Ege ula ban tinggi kuan-kuan lit gundari perende-rende. Adi nai kami la banci. Aku gendang sarune ya, tabehen denga engko e ngendekenca sa keyboard enda, e makana kam enggo, apa, stok lama ning kalak e, gua dage bane kenca ku beluh ningku, ma bage. Adi sarune ras gendang ala, ai beluh denga aku. Adi keyboard enda kurang beluhku e, tapi e kang ngusur temanku bage. Mejuah-juah man kam kerina si nonton live streaming kami Anita Kaloko enda. I luar negeri nari pe kam, mamin i ja gia kam. Mejuah-juah man bandu kerina kam si nonton live streaming kami enda. Semoga terhibur. Mari kita ke jadul nina zaman dulu. Aku lit kasetku tahun 79. Kaset jadul nina kuidah bas YouTube ah. Ih, senge namakenca ateku. Kaset jadul nina soraku pe. Senge aku bage denga. Aku bage me si la tek e. Gendang sarune nina, sarunena la lit kuidah. Ence ia dalan terus. Nai banci si timan. Jarang terjadi ari. Gendang tenda jalan terus mak nina kayan tua. Keleng ateku, kena kal pinta-pintanku, merah kal ateku. Gia sirang kita lebe. Adi terang pagi wari, kena lawes ridi-ridi. Arah lau si maler kal pagi, kita petangkel dunut nindu turang. Ola kal atendu aru jine, gia sirang kita lebe. O mama bayangku, kena pinta-pintanku jine, bagem dage, bagem lebe. Ola lolah-lolah nindu turang, dahilah dahindu mesayang. Gia kita enggo ndauh sirang, kepar lawitna si mbelang. Ola si ngedaku nari, ola tenaken pepagi. Gia kita erkelangken langit meganjang, kepar lawitna si mbelang. Ola atendu aru jine, gia sirang kita lebe. Mama bayangku, kena pinta-pintanku jine, bagem dage, bagem lebe. Turang si nguda, kena kal pinta-pintanku jine, bagem dage, bagem lebe. Bage ia ndabuh. Oh, dakken. Ea, bujur man bandu, bibi kami beru Ginting, si enggo nambari tedeh, pemirsa atau pe si ndedahta kerina, terkhusus nambahi warna buat Anita Record ya, Bi, ya. Sehat panjang umur kam, cawir metua, ula magin-magin, adi lau mbergeh atendu lit belakangndu. Sadena melas denga. Ea, sada lagu sebelum kakak kami kari enggo matekenna HP-na ia sedilo. Sada lagu Kacepe Tangas-tangas. kami sada lagu. Ayo, cepet, tangas, tangas. Rumah kena lebe ya, nande lawes cari makan. Ula kena mbiar ya, perpanta kari labo lolo. Gia bengkauta, kacep pe ngenca tertukur, bagem tangas-tangas kenaku, adumna mbelgangken kena taruk e. Ola kena gutul ya, sampati nande. Ola morah-morah ya, bagenda gia cibal geluhta. Geluh mesera, tempa la ersima-sima. Kuli pecok kin pe dahin kunaku, nanam kelengku, galangen asa pejabat tinggi e. Sapo-sapo ta e naku, galangna nyakiti. Adi isina roncah-oncah ice si ate tangena. Kuli-kuli e naku, upahna nge siti, bekas tinukur e lebihen asa hasil korupsi e. Tutung suka mbelgang jambe, ula kam rubat-rubat naku, ola kari getuk nande. Ciman si molah-olah naku, pinter lalu Kuta Bulu. Adina enggo sekolah naku, mela malu dina la belu. Gunung Suka, Belkang Jambe, ula kam rubat-rubat nakku, ola kari getuk nande. Si man si molah-olah nake, pinter lalu Kuta Bulu. Adi nggo sekolah nakku, mela malu dila belu. Si man si molah-olah nake, pinter lalu Kuta Bulu. Adi nggo sekolah ame, mela malu dila belu. Enda nde sada lagu kacepe tangas-tangas. E maka man bandu kakak kami nande Teger, kakak kami gelari kami kam Kak Ase Meninta, beru Perangin, beru Tarigan, beru Perangin-angin. Melalo usur kel aku hilang fokus. Baik berjalan, baik berbicara, jalan pe sangai telu kali salah, empat kali. E maka harap-harap maklum. Bereken lebe mic-na, Dek Non. Cek. Cek sound. Kakak enda beru Tarigan la beru Perangin-angin me, Kak. Beru Tarigan. Beru Tarigan, nah, enda kugeser saja ya. Sebab kam hapal aku lang. Kusungkun kam lebe, kam tahun piga ka berkarir, Kak? Iya, aku mulai bas tahun 89. 89, berarti enggo piga tahun? Umur piga kam masuk? Aku kelas 3 SMP. Seri-seri kerina me kelas 3 SMP umur 15 ya? Iya. 15 tahun, tadi 89, berarti kam gundari enggo 32 tahun masa berkarir. 32. Awe. Iya. 32 tahun kam berkarir, tambah 15, umurndu 47. Iya. 47 umurndu gundari, me pas. Jalan Pak Lalo. 49. Oh, berarti salah kap matematika kue. Gia, kam merenda berkarir, Kak, atas kemauan sendiri atau memang isuruh Bapak Yanto? Bapak Yanto, almarhum. Almarhum. Iya, memang adi enggo dareh bakat ikut ia. Kemauan terus sendiri. Iya. Labo perban kecil. Isuruh. Lang. Lang, kuakap kam isuruh. Ence, selama kam berkarir, kai suka dan dukana? Iya, adi kerna sukana melala, artina i bas talenta lebe enggo banci ikembangken, yah meriah ukur. Iya. La ernen upah. Lang situhuna kal adi bas dukana lit kang perbagedena. Iya. Adi mbarenda labo kami rupah pe adi erlajar denga. La bisnis ya, otakna la bisnis. Soalna gelah artina talenta ikembangken bage. Jadi isuruh saja pe kita artina banci landek rende enggo meriah ukur. Adi mbarenda labo kami fokus kal ku upah. Si penting banci kami menghibur. Kalak pe terhibur, kita sendiri pe terhibur. Sesuai pandangan kami pe, adi seniman si ndekah, ia bahwasanya lebih banyak seniman sejati. Adi gundari merupakan suatu profesi. Iya. Jadi profesi enda pasti menghasilkan income. Income, uang masuk. Adi mbarenda mungkin pemikiranna sangat sejatilah bagi perukuran si mbarenda, halus, santun, slow, nina bibi ndai, adi si gundari berani. Iya, iya. Jadi, i bas suka dan dukandu, dukandu kai lang andai katakenndu? Bagenda ya. Kadang kami erlajar harus bagi kata Kak Unjuk ndai, harus tahu kami buku gendang. Adi kerna lagu lang, tapi adi buku gendang e sangat-sangat susah kami belajar. Buku gendang e, sabna adi la dat buku gendang, la banci nampil ku lapangan, la banci ngaloken dahin. Jadi agak susah kang ia, lenga kita beluh, janah lit ka pe erkiteken adi kita ningen gelari perkolong-kolong, harus ka nge enda kita mejile, harus nge enda pruista, enda mbarenda lenga ka bo bagi si gundari, agak susah ka nge muat si mejile pe uis e. Enggo di marenda, uga me labo bagi gundari nindu. Tapi marenda pe, secara nilai adi kunen, walau pe kitik gajindu marenda, nilaina tetap besar. Iya. Contohna, kita bandingkan ke mata uang, ke harga emas. Adi marenda emas mungkin hargana puluhan ribu per gram, entah 20 ribu. Tapi gundari regana enggo hampir jutaan, ah? La punya patokan. Iya, makanya dari dulu yang si kunen kubegiken, bercerita-cerita kita nderbi, kena melala seniman sejati. Jadi, adi kami gundari, seniman banyak profesi yang mendapatkan income, sehingga pikiran kami berbeda. Begitu ya. Ence kena zaman kena marenda zaman belum milenial. Gundari enggo zaman digital, kita enggo zaman milenial. Ngikut-ngikut kita kerina ku anak, ku zaman si mbaru. Jadi memang kena lebih jago. Engkai maka lebih jago? Kiniersadan kena pe mungkin marenda. Ya, ya, akrab ya. Ceka marenda ja erlajar, Kak? Situhuna si ngajarisa ise bage? Erlajar kal bage artina ngikut-ngikut lang. Cuma adi mbarenda setiap lit gendang i kuta, la aku nggit mulih ku rumah adi la ndek lebe aku ras perkolong-kolong si dilaki. E maka mbarenda adi luar biasa. Abang Bapa Yanto enda, asal mbarenda lit minem-minem lebe si erjabatenta nina, aku ngisi acara je, ah, dua aku ras perkolong-kolong ah, bage. Jadi aku masih kelas 1 SD, kupindoken usur adu ras perkolong-kolong, lang la ku nggit mulih ku rumah. Jadi kuidah uga je perlandek, jadi adi enggo hobinta jadi perhatianta kal. Oh, berarti kemauanndu kuat ya? Iya. Terus didukung keluarga? Ya. Luar biasa. Cekaka enda gundari umurna nina enggo 49 tahun, enggo nenek-nenek, tapi tetap cantik ya. Tetap cantik. Alhamdulillah. Jadi, sedekah kam erkolong-kolong, marenda ise si ndekahna pasangenndu? Arus, Netro, Sinulingga, adi Samuel lenga bo mbarenda, adi masa kami ia lenga artina piga ku lapangan. Sinaruh. Tapi ya, adina sinaruh. Netro, Arus, ya. E ka mbarenda si dilaki pe labo nterem. Labo nterem, si pasangenndu Arus, ya. Netro, mungkin pindah ya. Pindah, ya. Jadi luar biasa enggo bibi ndai karirna enggo 40 sekian tahun, 43. Kam, oh, 32, 33 tahun, berarti beda 10 tahun lah antara bibi ras kam. Kam ka ras aku mungkin lebih ka nge 10 tahun. Jadi luar biasa. Kena awet-awet muda kerina mungkin, cara berpikir yang bisa memanage tadi harus bisa diikutkan bage. Jadi, melala fansndu ka, enggo tedeh atena man bandu, rende kam, ende-ende ka abang Bapa Teger. Iya. Kuakap bicarana kocak gia lebe me banci, artina kam ndai enggo banci. Lagu sentimental kal duana ras, sendu. Kakak. E maka udah kocak pe ia lagu pinta-pinta ndai sedih kal. Si gelgel ka ia. Iya. Mejuah-juah lebe man banta turang senina. Amin i ja pe kita ringan. Jenda jumpa kita i bas live streaming Guru Ate Tedeh Anita Record. E maka Semoga kam kerina terhibur. Aminna pe kami enggo lansia kerina si rende enda. Jadi, man bandu pe adik kami Anita, semakin sukses saja. Kam enggo tenahkenndu kami, enggo tuhu-tuhu memang tedeh ate kami. Enggo banci ka sekalenda tuhu-tuhu pemburondu, pusuh metedeh rende landek kita ras jenda. Semakin sukses kam, dekku. Jumpa jodoh si bereken Tuhan, si mejile. Ya. Iya, adi lansia ia bereken kin si kocak-kocak gelah reh liarna awakna. Semangat aku misa di reh beru Sembiring ras beru Ginting. Si ende-ende sekali, si lima merga. Si berjudul Tambur Dekdek. Ya. Khusus sekali ndalai pilihi si lima merga. Ya. Semangat ras kerina-kerina nanda i rumah pe. Adi kuakap si lebuh mergana pe kita banci mari. Ya. Ya, e maka bujur kataken kami man bandu, nande Teger, kakak kami, gelari kami kam Kak Ase Meninta beru Tarigan. E maka bagi pertubuh dilo kami bibi kami beru Ginting. Ia leben tubuh. Lit ndai si mindo lagu man bandu, Bi. Gua pe lagu sendu lo, Bunga Rampai Kocak. Man bandu bibi kami beru Ginting. Lagu Diding nina, lit kin Diding? Si Diding-Diding ngenca lit me. Diding. Pe banci. Diding, pokokna enggo lit Diding enggo banci. Adi bibi kami enda penyanyi senior, kai ate kena banci, luar kepala. Mas London pe lit, Mas London. Mas London ate kena penonton lit. Leket je, leket. Laguna pe luar kepala. Bapa nande turang impal karina. perende kami, ola tama ku pusuh nande bapa karina. I ja salahna perende kami, nande bapangku, ola tamandu ku pusuh. Alu si diding, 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 ku diding kena. Mama Tigan, Mama Karo, Mama Biring. Alu si diding, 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 si diding, diding. Diding turang langgo merawa. Alu wale si gole, si gole-gole, Mama Tiganku tambaten pusuhku. Alu wale si gole, si gole-gole, Mama Tiganku tambaten pusuhku. Kundera lenga paku ngerirang kenjera, ari rudang-rudang kudengdengi. Gundera lenga paku ngerirang kenjera, rudang mayang rudang kudengdengi. Erlumut-lumut tapin selandi, ari turang langgo merawa. Aku de kuga dengalah ningku nirangken kena, Mama Tigan tami-tamin nande Ginting. Aku de kuga dengalah ningku nirangken kena, Mama Tigan tambaten pusuhku. Rulu-dulu danakku, ateku jadi bapandu, Mama Tigan, o Mama Tiganku. De rulu-dulu ateku jadi Mama Tiganku, salam merdeka. Alo si diding, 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 si diding, diding, diding Ma Tiganku, diding kena lampas belin. Alo wale si diding, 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 si diding, diding, Mama Tiganku, ku diding kena mesayang. Alo wale si gole, si gole-gole, turang si besan langgo merawa. Alo wale si gole, si gole-gole, gole mesayang, salam merdeka. Lereng dubai aku ku Raja Berna, Mama Tigan, Mama Tigan jantung hatiku. Endar lereng kal aku ku Raja Berna, Mama Tigan tami-tamin nande Ginting. De pecah banna tengah dalan man tempelen, ari turang langgo merawa. De pecah banna si man tempelen, Mama Tiganku, o Mama Tiganku. Ateku keleng man bandu lanai teralap, Mama Tigan tami-tamin nande Ginting. Ateku keleng bandu Ma Tigan lanai teralap, o anak nandena keleng ateku. Mate pe kugengken, gelah la sirang ras kena, Mama Tiganku, o Mama Tiganku. Mate kin pe kugengken, gelah la sirang ras kena, Mama Tiganku, o anak nandena. Alo si diding, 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 si diding, diding, diding turangku, diding kena mesayang. Bujur. Enda Bang Preden Supradi Bangun, masu-masu kam sekali beru Ginting nina. Lit ka Bang Rambo Ginting, ban laguna Cinta Terlarang Sekali tur nina ka bandu. Melala ndai pemindon bandu e, Bi. Salam arah Sukadamai nari nina, si nuruh ka masu-masu ndai. Merga Bangun. Seninangku, impalku. Bujur, bas kam nari kerina si nonton bas live streaming kami, Adita Kaloko, bas kam Sukadamai nari. Oke. Enda lit ka pemindonna, Bangun mergana nina la terukal, melala penggemarndu e, Bi. Tiga Lingga nina ka, nina ka Tarigan mergana, gelarna abang enda Marken Tarigan. Lagi terbaca kami kam kerina, sada-sada pe enggo me atan nake ya. Marken Tarigan ise? Bapa Ngut, oh. Mama Tigan lah. Mama Tigan is the best nina. Weh. Kai kari ate bibi enda ndai kena. Terserahlah. Masu-masu atena, lanai terukal atena. Cinta Terlarang, kiam boi sa pemindon. Uwe, Cinta Terlarang. Lanai terukal. Lanai boleh Cinta Terlarang ini kok kita nini-nini. Kita nari nge enda ngelarang banta. Setuhuna bibi enda, adi masuk ningen ku gereja enggo Saitun, tapi e langa Saitun. Remaja denga. Perasaan tangi. Uwe, nguda denga kin, dagingna pe nguda denga. Enggo ringut. Kai pe dingen labo banci la ringut nakku hanya ya. Nin usia, masih awet bage, ya. Enda si arah Facebook denga nge kubaca ya, Bi. Si arah YouTube ta langa kubaca kai pe nina man bandu e. Sekali nari pagi adi gundari radu-radu kal kerina. Pagi adi lit atendu. Anak Sukadamai, pagi lit acarandu lebuh bibi enda. Iya. Oh, bage. Ai, ndai kena laguna ndai. Aku rusur. Adi Sukadamai la aku banci la benar kolong-kolong pe. Nih, takunen lebe kai laguna ndai. Sukadamai. Bapa Mer, melala jah, kalak Tarigan, kalak Ginting, kalimbubunta kalak Ginting. Masu-masu nina. Ai, Sukadamai nari. Masu-masu. Lo min ko kau dalih, kerimadat mata si dewan ni. Labo. Ate tancak kerim ko. Juhar nari ra. Juhar nari kai lagu kena ya. Bulan Tula, Bulan Tula kucakin kata ndoi ega. Enda kembrah Tarigan e. Kai ate bibi e siban ya, adi masu-masu atendu, Peraden Suprani Bangun. Bulang Bapa Mer, Bulang Bapa Mer. Banci Bulang. Tenang kam, lo kebiaren. Masu-masu luar kepala. Mama Karo, Mama Sitepu. Oh. I ja nge salah benana Mama Karo. Ban beru Ginting e Mama Tepu jadi ateku. Ula melala ya. Iya, banci nge pemindonndu kerina. Lang enggo tengah berngi Allah keri, enggo unduk-unduk kena. Dibatana mis kerjumpa jodoh adi bibina. I bas berngi si sope sayup, sope lepas enda. I bas aku ndoah-ndoahken kam kerina. Kerina kam si mindoken lagu pemasu-masuna, arah beru Ginting e erkelang-kelangken Facebook e. I bas kam ninggel-ninggel, sorangku erdoah-doah e, Mama Tepung, Mama Tigan, Mama Bangun mergana, Mama Biring, Ginting mergana, turang, o turang. Kudoah-doahken kal kam karinana. Amin i ja gia kam ringan kerinana, mejuah-juahlah kita karinana. Ola sada pe si bangger-banggerlah kita kena Covid enda. Lit atendu karina megiken sora beru Ginting, sora erdoah-doah. Ndoahken kam karinana ras kemberakenndu. Kam si Tepu mergana, kemberakenndu beru Ginting e. Beru Sembiring apai pe la pilihi kami. Kudoah-doahken kal kam karinana, Mama Tigan. Mama Tiganku, ingan aku metua. Amin i jah gia kam ringan karina mama tiganku. Lit kam bas mejuah-juah dem alu kesabaren. Ngelewati jaman si gundari, jaman Covid enda. Enggo e maka bage man bandu karinana. O kam merga Silima, beru Silima, la kupilih la erndobahkenna. I bas sitik ateku lako ndoah-ndoahken kam alu pemindonndu karinana. Kata kai nge mama tigan, mama Karo, mama Tepuku, kuturiken nina ukurku. Adi bicara kin min ndai turang, i bas kenca ndai mulai acara e, ibanndu min nda permintanndu kuteh nge min ndai ngkidik pusukndu e. Adi enda mama Karo, mama Bangun mergana, Sembiring mergana, Sitepu mergana, Ginting mergana, apai pe kam la kupilihi turang, o turang. Ertoto aku man bandu karinana. Maka sangap dingen mejuah-juah kita karinana. E ngenca si tersehken aku mama tigan. Lampas tayang daging e meter medem ate. Ola ndauh ukur. Gelah dem kesehatan e ku tengah-tengah kegeluhenta turang. Simpar rejeki e pindo man Dibata. Maka pasu-pasu Dibata kai pe pendahinta. Mejuah-juah kita kerina. Bapa nande turang, mama mami impal, seninangku, impalku beru Silima, apai pe kam la kupilihi. Enggo maka bage dage. Bagenda me katangku kam si mindohken lagu pemasu-masuna, i bas kurang lebihna ola me tama sangkutuku. Bage ngenca terdoahken aku kam karinana, lampas kam karina tayang turang ola melawen tunduh. Bujur. Bujur. Gua ka. Ulang gaya. Kuteh kin ngendekenca, cuma ntah lagi mejile. Sada lagu Tet Non i Johar nari. Enta senndu sekali man ise? Kataken. Man si mindo lagu ena lantas sen. Lada-lada turang si tangke ropah mesayang, ku ruah-ruah kal si regi-regi. Lada-lada o turang si tangke ropah o rudang, ku ruah-ruah kal si regi-regi. La ersada-sada o turang apai pe la kam erndobah, kutotoken kam kerina mejuah-juah. Tetnong Mama Karo, tetnong Mama Tigan, tetnong Mama Biringan. Tetnong Mama Nangin, tetnong Mama Nangin, tetnong Mama Nanginku. Enta senndu Mama Karo, enta senndu Mama Tepu, gelah situkur setumarambe. Tetnong o turang, tetnong o turang, tetnong Mama Kadona. Enta senndu Mama Karo, enta senndu Mama Karo, gelah situkur setumarambe. Undel-undel me enda, undel-undel peko turang, ku baba ku deli tua. Enda undel kal me enda, undel-undel peko turang, ku baba ku deli tua. Kutahanken mati gande mate telpek o turang, gelah ras kam aku cawir metua. Tetnong o turang, tetnong Matigan, tetnong Mama Tiganku. Tetnong o turang, tetnong Mama Karo, tetnong Mama Karona. Enta senndu Istirahat kal be, ence sekali kari kai katendu banci kami siendeken. Ya, ersentabi kami man bandu si ndedah kami kerina, melala kal ndai penggemar bibi kami enda, beru Ginting enda. Si mindo lagu Sikat-sikat Tiga Lingga, lagu Melala Dengan ndai, dan sebagainya. Istirahat lebe bibi kami enda. Sebabna lit denga kakak kami, ningku ndai bagi pertubuh, man bandu kakak kami nande Teger. Babandu lagu-lagu kesayangenndu untuk menghibur kerina pensta. Bage pe si ndedah kami, baik kilometer 12,5 ntah ja pe kam ringan, Tanah Karo, Kota Medan, seluruh Indonesia dan luar negeri, adi lit request lagu kam man kakakta enda banci ka kari bacaken kami ya. Aminna la gia terbaca kami sada persada, mohon maaf kami ula sangkut ukurndu. Iya, lagu si dekah ka, si dekah pe la ia tradisi. Tawar Bangger. Mama kai ninta sekalenda. Adi mamana Tawar Bangger ku gundari me tambar malem e, bage ia. Mama Nangin aja lebe ari Tawar Banggerna. Terdilo-dilo bage tandingku, iluh megersing nemania. Atendu megersing nemani aku menangis. Terdilo-dilo bage tandingku, ilu megersing nemani aku bere Karo. Ya, ja ndai protokol ndai. bas surandu, kel atendu aku, uga kubahan. Bagi balokondu be i tengah juma, enggo dung peranin e mama biring. Lit denga balo pajak i tengah juma. Gunana lanai lit, sebab page lanai lit man buruh. Bagem galuhku ibahan kena. Malem kal nge pusuhndu natapsa aku, itundalkenndu. Enggo tande tahunna sada. Nimai ranandu manangi. Nande ras bapa labo nge lepa. Bibi bengkila labo salah. Labo termorangki sura-surandu, la tendu aku. Uga kubahan. Ibelabondu be i tengah juma. Enggo dung peranin e turang. Lit denga balo pajak i tengah juma. Gunana lanai lit, sebab page lanai lit man buruh. Bagem galuhku ibahan kena. Malem kal nge atendu natapsa aku. Mama Garo. Maka jenda isambung kami sada lagu Kukirim Surat, duet kami ras Beru Tarigan, em kap kakak kami asa meninta. Semoga banci terhibur kam kerina, si munduk-unduk kam buka matandu cuci ya, bage cuci ya. Encege, si meliar denga matandu bagiken ka man temanndu bage. Lagu lawas Kukirim Surat. Semoga banci terhibur kerina ya nake, si ndedah kami. Ea, jenda isambung kami sada lagu permindon ndai bas Jambi nari, emkap adik kami Jakpur. Jambi nari sada lagu ula gantung-gantung, si gantung e lo ntabeh me kin. Jadi langsungkan saja, jangan gantung ya, Jakpur. Tes, tes. Si nonton kami kerina, sabar kam kerina, ya, si enggo ngantuk ia, cuci matandu lang puyu ia, piu ia bage. Sekali kami duet, trio kami teluna, lah kari dahndu enda. Trio Gajah Bobok. Trio kuek-kuek. Ada perkolong-kolong kami juga, Kak Sabarina Sitepu. Tim Kak Jakpur enda lagundu ndai, anak e. Halo Kak Sabarina Sitepu, ndigan-ndigan kam rende ya, Kak. Usam-usam nek sindang. Campur ras mbentar jadina abu-abu. Uga sura-surandu, uga nge pengindondu. Biring lanai bo ngasup adi lalap igantung-gantungndu. Bagi pertura bunga-bunga teratai, maka ro cibalati tangena. Ku teruh ninga la seh uratna, ku datas la lit pucukna. Arih-arihta pas kal bagi pernakta, tungguli babo isa. Tatapen nge ngenca kuakap entebu terdilat maka lahang. Biring kataken biring, bentar kataken bentar. Biring campur ras bentar jadina abu-abu. Uga sura-surandu, uga nge peratenndu. Biring lanai bo ngasup adi lalap igantung-gantungndu. Aku lanai bo ngasup adi lalap igantung-gantungndu. Enda nde lagundu ndai, nak, tim Kajakpur. Sada lagu si pindokenndu ula gantung-gantung. Lang pe adi gantungna kami setadingken ya, nak. Ula kari sedak kapndu reh kertangna kam. Iya, mejuah-juah man bandu kerina mulihi teman-teman kami di bas Facebook, bage pe i bas YouTube kami. Jadi, i jenda enggo ndendeken kami sada lagu gantung-gantung ciptaan abang kami Ferli Sitepu. Mudah-mudahan nambah keriahen ukur man bandu kerina. Jenda kubabaken sada lagu, Ya, sada lagu rondong keyboard, ntah. Ya, sada lagu, Terdaram-daram. Kuakap judulna ya, lagu salah. Si rumah pe kam ndedah banci kam joget kerina ya. Adi suami istri kam jogeti dilakindu, ula dilaki kalak jogetindu ya. Kari ribut. Si lit pasangenna, kelengi pasangenndu. Adi si la lit pasangenndu, daram-darami ya, si bagi aku ka darami si single ya, single. Ula daramindu si lit pasangenna kari ribut. Si enggo lit pasangenna kelengi kerina rondongndu, kelengi ndeharandu, kelengi perbulangenndu. Ula kari kiam. Semoga banci terhibur kam kerina. Si nonton kami kerina. Jenda lit intermezzo. Sabar-sabar kam kerina ya. Sada lagu suraten padan kuendeken man bandu kerina si nonton kami. Semoga banci terhibur. Suraten Padan ciptaan Usman Ginting. Masuk meja. Sabar, sabar kam kerina, sekalenda siap-siap kam man bibi kami, duet ka kena duana. Tah uga kari beru Ginting ras beru Tarigan, ereda-eda harus duet, ereda-eda. Ah? Ereda-eda. Enda pusuh lanai terbaba. Enggo me, enggo me lupaken aku. Biringndu, biringndu ula arapkenndu. Ulanai, ulanai onggar-onggarindu. Arihta, arihta si lanai tudu. Ia iluh lalabas mata, rukur e mama kara ola bagesa. Ban pagi baleng-balengna, ola kam ombak pasang tengena. Nterem nge pagi sambarna, belang doni tepa Dibata. Kerinana suraten padan, ia enggo ndauh kita erdalan. Ulanai kal kam ertima, erbansa pusuh lanai terbaba. Enggo me, enggo me lupaken aku. Biringndu, biringndu ula arapkenndu. Olanai, olanai onggar-onggarindu. Arihta, arihta enggo me saja. Enggo me, enggo me lupaken aku. Ulanai, ulanai aku ingetndu. Ulanai, ulanai onggar-onggarindu. Arihta, arihta si berjem saja. Dem sada lagu ndai si berjudul Suraten Padan ciptaan abang kami Usman Ginting, Bapa Dep. Ya, gundari persilahken kami man bandu, lit duetndu, Bibi. Ah? Lagu terbuang, lagu pepotong bebek angsa. Lagu satu-satu. Gelah lit kena duet bage maksudku. Turang ningku, turang ningku, suari berngi. Ah? Harus dilaki maka kam beluh. Anggap saja di Mama Tiga nih. Enda khusus lagu Kacang Koro enda me. Enda lagu apa? Lagu man abang kami, Kakanwil Sitepu Mergana, Jambi. Selamat menonton, Abang Sitepu Mergana. Semoga terhibur. Enda pemidon abang kami, Kakanwil Sitepu Mergana i Jambi nari. Duit edana ras beruna. Beruna. Ras beruna. Denga beruna. O si kacang koro, turang. O si kacang koro. O si kacang koro, turang, turang. O si kacang koro. nande beru Ginting. Kam pendungi kata, Bi. Sirang kita rirang-rirang gumpari kai je. Rirang-rirang gumpari, rirang mejuah-juah. Sirang gia kita bas berngi si sendah, i bas live streaming Anita Kaloko enda, sirang bas mejuah-juah, Anita pe reh medi atena ras lampas ia jumpa jodoh. Medi ate meni se kata. Reh medi atena nandangi kami enda si enggo lansia. Oh, bage. Berarti kurang medi ate. Aku memang orangnya cuek. Me, menurut nugi aku jelmana uga kin selama enda me agak cuek. Iya. Cuek pada tempatnya. Kalau orang cuek, kam cuek. Sehingga sering dibilang orang sombong gara-gara nggak banyak bicara, iya, hanya pada tempatnya saja. Apa bilang orang, itulah dia, tapi jangan seperti itu yang dibilang orang ya. Kalau adi bibi, si rasaken bibi, kam labo bage. Sabab si kuinget-inget pe, kerina seniman Karo kam ngenca kuakap si menghargai seniman Karo si enggo metua. Artina, aku enggo kunanami bas kam nari sada penghargaan alu la iduga-duga. Ya. Enggo igantindu sada. Enda pe aku sange merasa apa kal aku. Kok Anita sekalak ia. Tapi aku bersyukur aku. Tapi lenga kaji. Kai ku ganti, Bi? Gantindu sada, berekenndu sada man bangku sada uis nipes langitndu. Oi, kuinget. Ah, ingetndu, gantikenndu man, aku pingin kal aku, Bi, mereken uis nipesndu nindu. Sada kebanggaan kal. Lebihen kuakap asa, apa enda merga kal kuakap bangku. Ya, karena kam senior. Iya. Jadi si aktif kena kerina, mesin si metua, termasuk Bengkila si enggo sakit, Bengkila Luther Tarigan juga, kubuat seperti itu. Jadi, harap aku pe lit nge permintaanku. Semoga banci aku ibabandu bas doa, ras pe ajarindu. Melala kekurangan bas aku, Bi, karena bagi katangku ndai labo lit si ngajarisa, erdalan sendiri, otodidak, berani. Iya. Mungkin kam tehndu aku berani, antusias, dan semangatku luar biasa. Ras aku la mate mental walaupun salah. Misalnya rende bas erkai pe, mentalku tetap kuat. Iya, iya, iya. Dan tidak pernah menokoh-nokohi orang, tidak pernah lah, gitu. Jadi ajarindu aku bas si kurang-kurangna akapndu, banci masukan-masukan bagi Kak Asem juga, kami sada kuta. Mungkin banyak kam dengar bahasa yang kurang menyenangkan. Jadi banci enda si perbaiki, bage. Iya. Artinya bagenda, ula ban kena la menyenangkan. Di balik cakap kami bage kami nyampekenca man kena, gelahna min banci ia sitik-sitik ia teringet man kena. Si pekerja seni lagi lebe utamaken gelahna ola min imusnahken kal budayata. Karena orang yang tidak berbudaya nina kalit kubegi e. Jadi kam perpanjangsa. Jadi adi keleng ate kena, sebabna banci kukataken, aku nggeluh bas seni. Betul. Jadi aku nggeluh bas seni. Sampai dari ujung rambut sampai ujung kaki, kerina ras ai gigi-gigindu ah, arah soraku e maka ia banci sekolah. Sekolah, banci kerina. Keperluan hidup. Iya, arah soraku, arah sora bengkilandu, bage ia. Jadi aku meharga kal kuakap, artina, seni enda bage. Jadi, arah pemindon kami pe labo situhuna. Kami pe merhat kang ngikuti zaman tanggih enda bage. Idahndu bagi aku, la pe aku beluh bagi kami ka, kuberaniken ka, bage kuberaniken ka bagi kami, walaupun aku nenek-nenek. Kalau ayo mari, landek kita ini, iya, ningku ka. Asal Karena kam supel. Iya, iya. Si kulihat di dalam dirindu yang itu yang perlu dicontoh. Supel. Supel enda ia tidak mementingkan diri dia sendiri dan bisa beradaptasi dengan semua orang. Iya, iya. Itulah supel, bebas beradaptasi. Uga kalak lit nateralauken. Iya, iya. Nah, seperti itu. Adi kam jadi nande kuakap banci, perban supel enda ndai. Jadi adi, Mudah-mudahan. Iya, maka sehat kam, panjang umur, kari lit masuk-masuken banci denga berekenndu man kami, gelahna banci reh majuna, terkhusus bagi aku, aku pe banci kunduk tuangken ilmu pengetahuanku man agi-aginta, si atena melanjutkan ku seni enda. Iya, iya. Bujur ya, Bik. Bujur, bujur. Sehat kita kerina. Sukses kam terus bas masu-masu, reh buena jobndu, man bandu si nonton kami, adi lit acarandu, ngadati mbengket rumah, nereh empo, si mate-mate, terus ngangkat tulan-tulan banci bibi enda. Ras kakak kami ase meninta beru Tarigan pe banci lebuhndu, adi la lit nomorndu, nomorna bas kam, banci hubungindu ku Anita Keloko atau ku YouTube e pe banci pindondu ya, atau melalui Facebook. Facebookna pe lit nge enda. Facebook bibi enda Unjuk Beru Ginting, Facebook kakak Asem, Asem Meninta beru Tarigan. Langsung kari chatndu, si lit dahinndu. Sebab bibi enda seniman sejati, bagi si katakenna ndai, ula kam mbiar ya. Mekade-kade jelmana. Bujur ya, Bik, sukses selalu man kakak kami juga. Bujur. Bujur. Mak ngase enda ngencal Bayanto. Pagi si lanjut ka, ma bage? Oke, selamat malam man banta kerina. Mejuah-juah kita kerina. Sayonara. Sampai bertemu lagi. Lagu mejuah-juah terakhir. Bujur man bandu, bibi kami ras kakak kami, bage pe man agi kami perkibot, bage pe operator kami. Selamat malam ras selamat beristirahat buat kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Amin.